Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bormar hono zinis honottún, hono zinis findonottún, ar endilla Mog bagir hono zinis kinonottún, Mog bagire kissú don, Mog bagittú kissú lon, ze hono torika zinis inore sompurno bondo gori felo, ze hono torika. Emonki hos uorettú cúru gori, hána fina zinis ottú cúru gori, hoctho óileyo. Ebar kilip iyanore beci mubarokbad diri, siyasi kilip, beci dami hotá mozlumolla. Ze zalem ól zug zug dóri Rohingyare jenosaid edde zulum goijje, e Mogor, e Buddhist gormentor hono hána, hono fina, hono kissú onora bebohár no goró. Bilkul dami hotá. Kiyá 10 lak, 15 lak Rohingya, uno zodi Bormar fottekkán zinis bebohár goródde óite gele tuáñra hodún thiañ tarare amodoni gori dor. Ar zedún bicéc gori sodor ól asé mukaiyamot, somosto sodor ólor uore pabondi lagai do. Bormar hono zinis eçe fa no za hon. Bormar hono kumpanir malamal, hos uore, hána fina fa no za hon, ocúd daru fa no za hon. Fottekkán zinis oinno oinno decót asé, bicéc gori Bangladec, alhamdulillah, zeddúr asé, hánaye, finaye, hore, suore, mutamuti soyong sompurno, Allar fozole. Onora Dhahattún mal haço, zara bebsayi asó, mukaiyamot, kemfot, Dhahattún mal haço, sosta sosta, ya Chitangottú mal haço, bibinno kumpanittú mal haço, bibinno garmentsottú mal haço. Tarfore hos uore, tarfore ocúd daru bibinno kumpanittú lo, tarfore hánar zinis bibinno kumpanittú lo. Tóile ekkán e decór manúic loiyóre ekkán bratitto óibo, yián ekkán muhábbot óibo, bebsayik ekkán somporko gori uçíbo. Ziyánor dara e decór manúice ze ekkán izzot ehteram Rohingyare gore, tarar bútore aró beci doya maya zomibo. Kiyá? Ekkán bebsayik taalluk somporkor maiddome. Ar endilla bebsa, biznes, sipuari ziín asé, iínor moidde ekkán knowledge power aró baribo. Ei ze Bormar agura funda Mog, ar Bormar, Borma koum, ziíne Rohingyare zug zug dóri jenosaid salaiye, zei zatir bútore hono dóronor manobota nai, unor banaiya hor, unor banaiya hána, unor banaiya bibinno zinis tuáñra ze engori bebohár goror, import goror, anor, tarfore tarare za diya fore dor, simana bordaror moidde somosto maince boikot goror zinis inore, tarar somosto zinis. Bormar saidottún hono dóronor malamal e saide no ano. Emonki sonnor bebsa ziba asé, ibá bondo gori felo. Tuáñra hono dóronor, tuáñr e decór moidde biyagin asé. Dec yián loire taalluk gore, dec yián loi somporko gore, dec yiánor moidde fottekkán zinis tuáñra bebohár goró, tuáñrar thiañ foicá biyagin ódde eçe hóros óibo, ar eriyar maincó laboban óibo, tuáñró laboban óiba. Hotá beci bilkul bála. Ei ze 2 minit 40 sekend, iyattún bare dami hotá ar ki óit fare? Bormar fottekkán zinisore boikot goró. Mog bagir fottekkán zinisore boikot goró. Mog bagir somosto hána fina donottún, Mog bagir saidottú kissú anonottún nizore bori rakó. Endilla onora zara millotore gaid dor, mukaiyamot, bicéc gori ze market wagaira asé, inor moidde pabondi lagai do. Tuáñra za kinno, er forottún malamalin hísab lagai. Ei malamal ar mummikka Rohingya millotolla ya Banglar manúicolla hono dóronor tuáñra hos, suor, hána, ocúd, daru, Bormar saidottún hono kissú tuáñra kina bondo gori felo. Ebong zara bebsayi asó, tarattúno buzon dorhar ze, ze zatore millote mozlum, millote Rohingyare zengori jenosaid salaiye, cúdu waja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kolma foijje, kolmar dawot diye. 2012-r moidde tobligor aré garittú lamai rakháiye. Dawot dito zadde eçe. Hotá no buzó? Tóile waja ki? Musolman. Rohingyare maronor haron ki? Musolman. Tuáñra Mog óita, Buddhist óita, iya tuáñra Borma koum óita, tuáñrare no maitto, tuáñrare ador goitto, tuáñrare ítara zoto dhoilla za za lage dito. Kiya tuáñra, tóile tuáñra ar dormo ziyán Islam, cántir dormo, Allar niyamot, alhamdulillah. Fókor añárar, alhamdulillah. Allah pakor bicéc meherbani ar doiyar uore fókor gorir añára. Allah pak añárare musolmanor feçottú bái. Alhamdulillah. Tóile aijja hók nahók buzí faror. Tóile ek cántir dormo, hók dormo, Allar fosondoniyo dormo, innad dina indallahil Islam. Tóile endilla ek mokbul dormo loiyóre aijja añára onora duniyar zominot así. Iyattún boro boro niyamot ar ki óit fare, alhamdulillah. Tóile onora zara bicéc gorí mukaiyamot, zin Bormar loi, Bormattún malamal anor dor, nizor jenosaid nize tanor, zalemor goddana bolai dor, Tuáñre mal besiyóre íte za thiañ hamar, in tar nocol ba nocolor hábar, ar tuáñlla in te fuzi goríyore tuáñre fiçibálla in loi átiyar banar. E Buddhist government ar Mog bagi, e zat in millat Rohingyar zatiyo ducmon. Kiyá? Zug zug dóri, bosór ke bosór, cóto bosór dóri Rohingyar uore kromannoye genocide edde zulum askar gorí aiyér. Etolla ze báiba 2 minit 40 sekend hotá hoi, Allah subhanahu wa taala hedayot wala elome amole nowaza gorouk, hedayot wala elome amole nowaza gorouk e báibare. Mashallah, powerful hotá. Etolla onora zara Arkanor manúic zun asó muhayemot, onora Bormar fottekkán zinisore, háfiya, sora, luwa, finda, inottún tuáñra forhez goró. Hono zinis. Bangladecor házaro garments asé, sosta, sosta hosuor, biyagin sosta. Hotá no buzó? Ar hána finar zinis sosta. Tóile tuáñra e decor bibinno kompani asé, bibinno malamal, ki nam zani, de de, endilla ocúd daror kompani asé, tarar loiyore somporko goró. Mal tuáñr górot zai dibo, tuñí ziyót bebsa goró, iyót zai foóñsai dibo. Bilkul tuñí yántu hálka fatala laf goríyore tuáñr zindigire tuñí cúndor gorí solai faribá. Zalem, sontrasi, Mogor hono zinis kinonottún, Mog bagi hóde ibar loi uça, boca, aca, zawa, adan prodan, sompurno zinis Rohingya millotolla yián bilkul ek najayez torika. Kiyá? Ei kafer, ze kafer loi bebsa gora za, hon kafer hodún cánto, ei zat dórmot te tákiyore, oinno kiyore zulum no gore de, oinno dórmor uore agat no gore de, endilla hono dóronor kafer ól táile, tarfore córi ulama ólor fotuwa mote tarar loi endilla bebsa bizines gora za. Decottu dece ebabe gorit fare. Ek decot asé, arek decot nai, ana newa. Kintu mozlum Rohingyattún beci boro gairotor hotá, Bormar hono zinis, zuto óite, hoor óite, longi óite, genji óite, tarfore ki nam zane, hána fanir cis óite, fottekkán zinis, Bormar zinis, Mogor zinis, bebohar no goriba, no aniba, no diba. Ala tui ere kela tak, hotá en. Kiyá? Rohingyare din bodin genocide solaiye de, ei sontrasi, terrorist sontrasi, kutta Mog bagi. Kafer Mogún, ei Mogor bútore hono manobota nai, Mog mani sontras, Mog mani terrorist. Kiyá? Unor bútore manobota nai. Banglar zedún Mog asíl, zaga zaga, Mohirfur, Alifur, Boriciyalor Mog, tarfore Hiltekor Mog, Muckalir Mog, tarfore ki nam zani, endilla Nekkansurir Mog, ar endilla Ramur Mog, hotá no buzó? Tarfore endilla inti Soholondir saidor Mog, zoto Mog fara, ere Idga said óite ere zoto Mog fara asíl, tamamotor Mog beggún zaiyóre uijjó de hoçé Arkan State ot. Ei Moge zulum goredde mozlum Rohingyare. Baca Mog. Bibinno zagattún zaiyóre joma óiye de Mog un aziya beggún Mog bagir fuare ek. Tóile aziya tara endilla Moge ze ekkán zulum askar Rohingya millotore gorer, sontrasi Moge. Hotá no buzó? Zodi añí e decor Mogore háraf no horí, kiyólla itara e decor ain mani soler, ba e decor moidde tara cántir sáte bas gorer, behétor andazot tara tákibar odikar asé, ekkán gonotontro hók asé, bilkul tara tákibo. Tobe ze somosto Moge endilla bibinno Mog itarar loi zai zugazug ói, zebabe aziya Rohingya millotor uore nijjaton zulum sarar, Bormar Mogor fuare Bormar saide zin, Arkanot zin Mog asé, in loi mili, tóile tarar ze bodkismot, e kafer un, tóile endilla bodkismot wala kafer inor malamal tuáñra Arkan State ottún ba Bormar said ottún aniyóre Rohingya muhayem kemfor moidde ze tuáñra bebohar goror, yián sorasor tuáñralla hosara, tuáñra golotot asó. Boro dóronor golotot asó. Etolla ei Mog zat iba Rohingya millotolla boro dóronor kensar. Ar Buddhist government. Kiyá Rohingyare tara bála no buze. Ei ze Arkan Army namor ze Mog bagi terrorist sontrasi Tuming Naing hoiyóre ziba biccor baca sontrasi kutta asé, borka fijja, ei borka feror sontrasi tuwor zun asé, une Rohingyare genocide goijjé, ar ei borka fijja ziba Tuming Naing hoiyóre biccor baca sontrasi ei Mog kafer ite ehóno Rohingyare dada Bangali hoódde. Rohingya ki asóle Bangali? Rohingya Arkani, binno zat, oinno sanskriti. Rohingyar odode Musolman, tarar sanskriti uddá alada. Solafira, uçá boca, hotábattara, language, fottekkán jinis. Elom to, kiyá Ruáingattú Ruáinga fonná asé. Banglar manúicottú Bangla fonná asé, Bangla lekáfora asé, báca asé, Ruáingattú Ruáingar báca asé, Mogottú Mog báca asé, Bormattú Borma báca asé. Te Ruáinga komiuniti zibá ibá to uggwá cóyongcomponno uggwá zati. Tóile aziya tuáñra ze háre ei sontrasi terrorist Mog bagi o Mogor ar Buddhist gormentor malamal zin bebohár goror, zodi ekkíni zorra foriman gairot táke, honodin no faribá zinis yián. Tuñí zarattú malamal adan prodanor dór ar lor, uné tuáñr maa boinoré felai felai rep edde zena goijjé dé, tuáñr baf báiyoré Arkanor utoré dóni fuge fosime gonohobor diyé dé, ekkána gorí zodi gairot táke, honó Ruáingar maye biyáiye dé endilla fuattú, tóile ei Bormar malamal zin asé, in biyagínoré ekkánti goríyoré fura do. Yahá tok ke tuáñttú 3 lak kóti óile do, fura duniyaire nozori dahái do, ze sontrasi Mog uné añáráre jenosaid goijjé, unor malamal aní rohon akkole tuñí bebohár goror. Allah subhanahu wa taala tamam Ruáinga millotore ei rajniti siyasot in buzíbar toufik douk. Zinti faro inti terrorist Mog bagire durbol goró, zinti faro inti Bormare durbol goró. Kiyólla? Un honikiyór háir há no, un zalem. Unor bútore honó manobota nai, tar dórmor moidde honó cánti nai, tar dórmo óilde kudórmo. Ei dórmo inor bútore honó cánti nai. Zodi tarar dórmo cánti táito, tarar ei ze Uratu, ei sontrasi cúbor zibá Uratu asé, bodmac, ei kafirza, bor kafirza, endilla zun bor kafer, ki nam zani, Nepedor moidde, Rengunor moidde, zun boro boro kafer ól fori roiyé. Un boro sontrasi, unor Indonesiara loi Ruáinga millotore jenosaid solaiyé. Ei Mog dórmor bútore honó dóronor cánti nai. Mog dórmo hoó de ibá manobota insaniyotor birudde uggwá dórmo. Etolla ei Mog dórmo murti fuza, ei cirik goróinna, but fuza goróinna, un Muslim ummar uore suwar óiye de aziya no, zug zug dóri. Etolla tarar malamal kinon, lon, diya, tuwa, inottún nizore forhez goró. To añí zodi hotá kini hora óiye, engori no hoón accíl, hotá hora gorí hoó foijjé de hotólla, ze onorar bútore gairot kán uañir, begairot kó gila. Ze Moge, ze Buddhist gormene zug zug dóri doroza bon gorí, closed door genocide gorí, Arkanor utoré dóni fuge fosime gonohobor diyé tuáñrare. Ar ze Moge Ruáingar maa boinore forodattún bair gorí loi zaiyére Mogor fuainde uggwá Ruáingar maiyafuare 10 zon 20 zon zaiyére fiçot soijjé. Tarfore tuáñra Ruáinga kolma foijjó de musolman ekkana gairot kán nai. Tarar malamal kán kinor. Endilla sontrasi terrorist Mog bagir loi Mog hotá hoó hoiyóre kengori tarar loiyére kin zani malamal diya tuwa goror. Zodi gairot asó de óile, musolmanor feçot óiye de gile, fori tor uore Mog bagir loi, Buddhist gormen loi, bebsa bizines zin asé, inore sompurno bondo gorí felo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.